Itui u chu ikhat. Itui u chu. Pom di he, hepu in ti beo. Hello, hello, welcome back to Sanakhang channel ham, Singcha channel ham. Che. Sanakhang na bol di. Henge tutua hi Portugal te kichip di ka gavet diu in tin. Ka kigot lai tau he, ache ding hi, tu chung hi mi li khat, ni, mi khat, ka kap hung nai lou. Hepu, in pi o, tui chu ipi pi o. Four bou chu, i dei be diu chu mem ka het chu. Tutua hi bag ho ka pon asutu in. Tuni hi ana va ni lhum kei ni macha bol man lou in ana um in. Nang ni ngau nei. Shopping bol bol ni sia. Pi ham ni se in shopping ka bol kha hi me. Na Pathen gin le le go le nin. Chong pi teri di chun. Kung ka si a ban khial he. Sis, sis, pungkal se a itia von i khel kha hanam. Pungkal se a. Chi chu bo. Ni khat le von vel khat hat ta a. Ki khel ai bo e o. Chi chu ba, US ka hung a pat a von jong ka cha kha hi lai e. Cho hi. Ka von ho hi in chi pon. Oh my gosh, I forgot my pillow. Ka ga kila di he pillow. Ta ta ina ma. Hi, tua hi, khuichip ma kibang pa vin, Houston ka jot di vai tan na. Pung 8 ahi in. Na thao nom nam, guys. Na thao nom nam. Bol pe ve a chi ding ka hi ve kihou lou hi. Thank you. Nampi thalheng a kalsong ding ka hi vin, tuni a hi. Hello, hello. Ka kap a ding ahi Burma lang thalheng a. Burma lang thalheng. Kol lang eimi ho thalheng a ka kap hung kalsong ahi in. Adang sese hi Tulsa thalheng loi. PBC, PBC thalheng loi. Lamka lang. Kuki Inpi thalheng loi. Kuki Inpi thalheng loi. Zomi Inpi thalheng loi. India, North Eastern part of India, suksi jong. North East lang ho jong. Kalson diu hi nop ding ahi in. Tua pat na hi pung 10 lhangvang lhing lou ding ka jot diu hin. Jan a ka che diu hin. Jingkah le ka lhun ding u. Jinga match, jinga football match ka dal diu hin na. Ya ju vlog hi lhung kei na ve ve nang, vlog hi tam jo ahi, Lily to, Chongpi to ka kap min bol diu hi, because I'm driving. So, see the whole video, and if you like the video, comment bol ji vin nang, share bol ji vin nang na. Subscribe lam bol sa di ya na. Like to comment hu kiba sa ji vo. Na vet na, subscribe lam bol lou va hi lamang chun di lou. So just click on the subscribe button. Your luck will brighten. You can like the video and you can share it, you can enjoy it. Okay? So your luck will brighten. Brighten, heighten, and blah, blah, blah. Okay, let's go. Sis, what's your Mashallah. Ai, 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 ai. No way. Dallas, correct. Dallas. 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 Hi. Tante. Tua hi Dallas khopi ka lhung uvin, downtown chu ka la pel doh uvin na. Downtown chu ka pel doh uvin tan. So, downtown hi kan khal teng ule hin, chomkhat rest ka bol diu hin. Alen mong mong jing in Dallas ka lhun dau chu so so ita vang in ka pel jou mong mong hi uvin na. Downtown jong chu. Langa gari ton ho hi ajim lou pi. Yes. Okay, so continue journey. Lai mun hi Buc-ee's kiti ka tong tauvin, gas station len mong mong ahi in. Dallas a kimvel a dinga si gas station hi amin thum loi khat ahi in. Lai gas pump hi kisim thei 10 beh pha ding ahi in. Bia busy jeng ahi in. Lai mun a hi thao ka thun ding u, chomkhat rest ka la ding u. Lai Buc-ee's hi amun len mong mong ahi in, gas station jong pump mong tama tam jeng hin. Hiche hi Texas a hung kipan ahin. Alet jeh a hi, tua hi jan a ijat mi tamlou ahin, hiche hi. Thil jouse hi kim jeng, shopping bol theina, neh ding chah ding dim. Restroom a lut jongle jin thahna jong khu long tamtah um. Neh ding da um tu na. Hiche hi mina minthang hi Buc-ee's kiti mun hi. Nana mu pha diu ahin ka vlog lui ho a. But any life bol an ta. Ili la. Sis, come fast. Ahoi te ve gari chu. Yeah, I know. Viral nu chu hei, ka tunu Chongpi. Ka viral mama poi. Asto, no chu nal thei ne. Ve vo si $15 man hi khat na. Lai hi shopping bol ding na, gift pa dinga shopping bol ding hoi he jing in. Lily to Chongpi angol hon ta. Lily Chongpi is crazy now. He ha, shopping bol po te, chi tau te. Chi tau te sum nei po ve. Let's go, let's go. Too long. Cho good ham. Sis, ti jong hi cute ka sa. Yeah, na kilop di he sis. No. Alui la ma so. Not my kind. Alui hi, color mo mo. Okay, you guys enjoy. We are going now. Shopping bol thei. Shopping bol thei din um tai na hi. Ang lampi kha va. Buc-ee's, Buc-ee's gas station. It's not a gas station. It's shopping mall. Na kap. This is not the gas station. This is a shopping mall. Tui kila ham. Tui. Tui mkhula na. Tui di long. Amo. Gari tui mkhula. Mkhula ka tui. Mkhula ni tamo. Si buy one get one free hin khat na hi, extra large so hi $1.19 hin. Large size hi 99 cents hin. Khat man lou hin na. Buy one get one free. Ta hi kya koi pi kra di hon. Nagi kira ne lam ki lo. Oh, na. So hi, beaver chips hi, cheng ni makhai man da. Da, da, khat de da. Chips cheng khat makhai, cheng ni makhai man. Yo hi tile sandwich. $7 man hi. So hi kai thei dan hi. Biscuit, big biscuit. Biscuit hi khop famous hi na. So biscuit, si hi tile pork, si vohsa kisi. Hi bongsa. Si tile Texas cheese stick burrito kiti. Hoi, kai thei hi. Chu jong tui kai. Lai mun hi, sandwich siam lou hin, tu vang mi tam tapoi. Jan ahi ji. Lai, si Buc-ee's a hi, Tulsa kona kahung u chu, pung 8 tong jo te, pung 8, pung 9, pung 10, 12. Pung 5 tabang gari kan tol u chu, kingalou a kan tol u hin, si a hi, lai mun a hi. Chomkhat gari jong hi kakicholsah uva, keiho jong jun etah kabol u ahin, si Buc-ee's mun a hi. Chomkhat kinga pau ahin, lai hi don ding, neh ding ho, deidei kimu thei ahin na. Lai kona hi kakap in gari an tol ding ahin, kei ka rest ta, tai kai mai thei. Meitei nungah tu hon ahin. Lai hi ipi ipi kan kichoh diu ham, neh thei kan kichoh diu, lai hi sa na, soi sagop na, soi sagop na chu soi. Beef, bongsa, sagop ho, theigop ho, neh thei, almond, chocolate a kisem. Neh ding dim jeng lai mun a hi. Ju jong kijoh, wine jong kijoh, beer jong kijoh, neh ding jouse, thei ho jong, ahing jong um, ago jong um, don thei gimna um soh kei ahin. Lai hi tai salad na, so hi protein hoina salad lai hi. Neh ding salim a koi u ahin, so kiman thei tu hin si cheng kitit na. Hi a sa kisem cheng salad, sandwich. So si hi ta hi adam a kisem ahin. I pick up ma kila a kita neh ding thei ding ahin na. La Tortilla Factory. Hi, hi. Finally, Bengal pa hoinu ngaito katho uva ahile, jingkah hung hitan, jingkah pung 3 makhai lha in, pung 4 chat in kalhun diu hin hotel mun. Tai Houston khopi chu kahung lhung tauvin. Khopi let jeh hin, khopi sung sao tah kanjot tauvin na. Jan kho a kei a kalhai diu tobang um tan. Keini vang kaimu hon poi, laiya katute ni kaimu hon in. Kalhun teng le chomkhat rest kabol ding u. Aban le, bol be ding chu kikhohsah ding ahin. Okay, Houston khopi jong kan kap ding ahin. Chuchu tu lai mun ka phah dan kan update na hi e. Houston khopi aban hoi lheh jeng e. Lampi jong chu akhang hen hon jeng e, le hen hon jeng e. Okay, tu hin ka lhung chet uvin, pung 4 lha tan. Ka hotel book nau hi akijanna khat chu um tile, langa na mu ta chu, la chu khu thingphung khala khu stadium ahi tan. Hiche a hi ka lhun diu hin Extended Hotel kiti ahi. Parking jong um pai pai ding, sa kona hi gari tol tol ngai lou hi la, kei nga ka che thei uva ahi tan. Tua hi check in bol thei ham ti hi, ili toh ka phone hon ding ahin na. Tua ka check in thei uva le chun room a ka lut ding, ka kichol thei uva le chun tua hi ka nga khovah ding, jing le bol check in kibol thei ding tai. Okay, vangset um tah in check in ka bol thei pouvin. Check in hi 23 tuni ahi vanga chu nilhah lang pung 3 hi ding ahin. Ahung lai a um jouse hi tuni Portugal te, Portugal le Uzbekistan ho kichep ve dinga hung ji uva hi, check in, check out bol ding ho hi jingkah 11 hilou ahile football kichai phat lou bou hin check out bol ding jeh ahi tua hi. Hotel a hi keiho hi matah a hi lut thei ding kati pouvin, jeh a hi ka phone number ka dalha uva, itam khat a koi tabang jingkah 11 vel a check out um ahile keiho check in bol ding, bol vinge tia kihoupi uva ahi tan. Tua hi gari sunga ka imut diu tai hi, gari sunga ka tou ka imut diu ahi tai, okay. Anom in, tu pet vang hin asa pon, sun le vang hin asa sa ding ahin, Houston hi gamsa ahin, sun phat le hin 90 above hung hi ding ahin, hijongle anopna chu ka umnau koma pat a hi stadium naicha in nop kasa uvin ahi, okay. Now, chomkhat beh gari sunga kimut lou le thei lou ahi tai. Time to take rest. Good morning, good morning. Khuitit ma hin lai hin ka um khovah tauvin. Imut jong um pon, hichu aging te lui jengin. Tua hi lai kona hi stadium kom lang ka jot phei diu ahi tan. Si, Tulsa kona Houston ka hung jot nau jan, ka journey u le tu ka a vlog jong chai tau ka ting. Tua pat a hi lai kona ka che a pat a hi World Cup ka vet sung sese u bon che kia hi vlog thah pa kan koi ding ahin na, vlog thah pa na kit vin nang. Lai ka umnau khuitit ma kom a hi lai hin pa pa in. Hiti pa tam. Neh thei diam, neh mo diam the pon na hin na, pa pa in. Si hi, lai mun hi tua hi kan dalha ding u. Stadium lang kan jot diu ahi tan, khula pat a, abana pat a hi vlog chu ma kan koi ding ahi tai. Okay. Tua hi lai mun a hi ka kisuhtheng uva, breakfast ka neh uva, ka che diu ahi tai. Okay, so if you enjoyed the video, if you enjoyed the vlog, comment bol uvin nang, lunggel hin sei uvin nang. Aban pa hi tuni football match Portugal le Uzbekistan kichepna, fan hina stadium pam a ka umchan ho, sunga ka umchan ho, bon a kan koi ding ahin, ana ve soh kei ding kan ti min ahi. Bye bye.